Big breaking election result update. Tuliram Ronghang ke-ongdung a-vote pen kachepahai pon. Sonsi lakha 411 Rongkhang LAC along pen BJP asong pen kachetoidun Tuliram Ronghang 6243 a-vote longsi chepahai pon. Pangrumpet pen 683258 a-vote alangli pangrumpet pen chepalong pon. Sonsi puthot nanglitum aphan nangvanpi pon thulo si big breaking news. Tuliram Ronghang ke-ongdung a-vote pen kachepahai pon. Sonsi lakha 411 Rongkhang LAC along pen BJP asong pen kachetoidun Tuliram Ronghang 6243 a-vote longsi chepahai pon. Kadokave pangrumpet pen alangli 682858 a-vote alangli pangrumpet pen chepalong pon.